Kua rite te iwi o Ngāti Porou mō te tau nui e haere ake nei. Kei mua i te Whare Pāremata i tēnei wā ko te whakataunga Tiriti a te iwi. E ai ki te heamana o Te Rūnanga o Ngāti Porou, kei te whakatata mai te wā e kite ai ngā uri i ngā hua o ā rātou mahi. He āhua anō tēnei mea te whakatā mō Api Mahuika, inā te mahi me mahi. Ko ētahi e kī ana, mā ngā tau o te tangata kua koroua koe. Ki tōku whakahoki ki tēnā, ka hē te hinengaro, kua koroua koe. Katahi anō te iwi o Ngāti Porou ka whakatū i tā rātou rōpū hou e kīia ana ko Te Rūnanga Nui, hei whakahaere i ngā pūtea me ngā rawa ka whakawhiwhia ki a rātou i raro i tā rātou whakataunga Tiriti. Ko te tūmanako kei roto i a rātou, kia tutuki ngā kaupapa o te pire a Ngāti Porou i te marama o Pēpuere mai. Ko Ngāti Porou tētahi o ngā iwi ka taea te kī ko rātou ngā kaitiaki o tā rātou takutai moana mai rānō. I tēnei wā kai mua tā rātou pire takutai moana i te aroaro o te Karauna. I tērā tau i whakatupu pūtea te rūnanga me ōna peka katoa, mai te mahi pāmu ki te mahi ika. Ko aua rawa katoa ka tukuna ki te Rūnanga Nui hei whakahaere. Me kī pea 200 miriona tāra pea te wāriu o ngā āhuatanga katoa ka tae ki te rūnanga hou i roto i ngā kaupapa hiika, i roto i ngā whenua kua taea e te rūnanga, ā, i roto hoki i te kaupapa o te whakaaeatanga i waenganui i te Karauna me Ngāti Porou. Engari tērā tonu ētahi o te iwi e whakahē ana i te rūnanga me te whakatū anō i ngā kanohi o te rūnanga hei ringa whakahaere i te rōpū hou. Hei tā Api Mahuika, Waiho mā āna mahi me ērā hoki kua tutuki nei i te rūnanga e kōrero. Nā, ko ngā tāngata e kī ana, e whakahē ana, kāore au, kāore anō awau kē kite, he aha ngā āhuatanga kua tū i a rātou hei ora mō te iwi. Nā reira, waiho te hunga e makamaka kōhatu ana, engari ko te hunga e anga whakamua ana, waiho ki runga ki tērā huarahi. Ki te tutuki katoa ngā whāinga, he tau nui, he mahi nui kei mua i te aroaro, ēngari he hua nui anō. Kia hoki anō ki ngā wā o Apirana, e puta ai te ora ki te iwi. Ki aua hoki, ko ngā moni ka puta mai, ehara anake mō te pēke hei whakatipu moni, mō te take o te whakatipu moni. Engari whakatipungia ētahi o ngā moni, engari whāngaia ētahi kia tipu ai te iwi. Ko te tūmanako, ka tipu, ka rea mō ngā rā kei mua. Irena Smith, Te Karere.